Ini yang katanya obat batuk yang bagus guys. Obat batuk, obat panas, sama pilek. Macamnya ada banyak ya. Ini juga bagus. Ini buat flu. Buat flu. Ini juga tamu-tamu sering beli. Ada juga yang buat anak-anak. Yang buat anak-anak dibagi jadi yang ini buat flu. Sirup ini buat batuk ya. Ini buat pilek. Ini juga obat batuk tapi nggak tahu. Aku belum pernah dengar bagus apa enggak ya. Ini minuman kesehatan Jepang yang lagi populer itu. Green sayur-sayuran ya. Jadi dimasukin di air, habis itu diminum setiap hari. Sering dikeluarin di promosi iklan di TV-TV juga. Sehat. Ini juga makanan-makanan jadi kayak gini, ini tinggal dipanasin kali ya. Oh iya, digodok, dipanasin lalu disuguhkan. Keren ya, makanan jadi guys. Ada hamburger, ada sichu, hamburger, oyakodon, sukiyaki, salmon lobak, kepiting, banyak sekali macamnya. Ini ketemu lagi barang-barang kesehatan, aojiru, sayur ya, dimasukin air lalu diminum. Jadi bagi yang kurang makan sayur ya, orang Jepang biasanya minum kayak gini-gini, minuman sayur. Biasanya nggak ada gulanya sih ya. Ada juga teh Jepang. Ini buat nurunin gula tehnya. Ini buat nurunin lemak. Wow, banyak sekali deh. Buat cewek kali ini. Ini buat nurunin lemak. Ya, ini obat mah yang terkenal ya. Obat mah yang terkenal akhir-akhir ini tamu sering cari ini, Wakamoto. Katanya bagus buat obat mah ya. Ini apa sih? Oh, obat lambung sama juga. Nggak tahu terkenal apa enggak. Oh, ada yang kadang-kadang ada yang tanya tentang ini guys. Apa ini? Obat lambung juga. Semua obat lambung. Koyo-koyo Jepang nih. Koyo-koyo Jepang. Oh, koyo magnet. Koyo magnet guys. Nah ini nih. Kadang-kadang kalau aku capek aku minum ini. Yunkeru. Ini kayak minuman doping gitu guys. Kalau nggak salah ini dari madunya ratunya tawon ya, kalau nggak salah. Pernah sakit gitu, flu, minum ini langsung sembuh guys. Hebat ini. Tapi agak mahal.